Pamiarsa, Désa Adat Pecatu ngamargiang upacara tawur balik Sumpah Agung Catur Niri ring Nista Mandala Pura Luhur Uluwatu, nemonin rahina Sukra Umanis Langkir, tanggal 3 Juli, warsa 2026. Upacara inucap pinaka édan pujawali padudusan agung miwah tawur balik Sumpah Agung kapuput tigang sulinggih, inggih punika kalih sulinggih Siwa miwah adiri sulinggih Buddha, inggih punika Ida Pedanda Sari Arimbawa pinaka yajamana karya, Ida Pedanda Putra Telaga saking Griya Gulingan Sanur, miwah Ida Pedanda Gedé Darma Kerti saking Griya Saraswati. Tetiga sulinggih sajeroning muput pujawali padudusan agung Pura Luhur Uluwatu sané mamargi limang warsa apisan, sadurung puncak piodalan, nemonin rahina Anggara Kasih Medang Sia, tanggal 7 Juli sané jagi rauh. Panitia Pelaksana Karya Agung Balik Sumpah Agung Pura Luhur Uluwatu, I Gusti Ngurah Bagus Manuraditya maosang, tawur balik Sumpah Agung pinaka upacara pecaruan agung sané kamargiang anutin saking Purana Pura Luhur Uluwatu. Dané maosang, tetujon utama upacara tawur balik Sumpah Agung inggih punika antuk ngemit kahanan imbang alam, inggihan buana agung miwah buana alit, nglintangin upacara suci majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Terkait acara hari ini merupakan tawur balik sumpah, secara umum bisa kami jelaskan tujuan dilaksanakannya tawur balik Sumpah Agung di Pura Luhur Uluwatu merupakan sebuah pecaruan, pecaruan agung yang kita laksanakan sesuai dengan Purana Pura Luhur Uluwatu, yaitu tawur balik Sumpah Agung ini dilaksanakan setiap 5 tahun sekali. Setiap 5 tahun sekali, dan di 10 tahun kemudiannya, lagi 5 tahun ke depan akan dilaksanakan Panca Walikrama. Ya, tujuan dilaksanakannya upacara tawur balik Sumpah Agung ini merupakan untuk keseimbangan alam semesta dari Buana Agung, Buana Alit, Om Bhur Swah yang kita laksanakan dalam bentuk upacara persembahan yang kita laksanakan pada hari ini. Kepala Bidang Pengembangan Kebudayaan Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, I Déwa Bagus Agung Munika maosang, karya tawur balik sumpah kamargiang sajeroning manggih pabersihan alam, nunas amerta jagat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa ring Pura Luhur Uluwatu antuk perbawan Sang Hyang Rudra. Upakara yang dipakai pada tawur balik sumpah utama ini adalah binatang-binatang seperti ayam lima dan juga bebek, bebek bulu sikep, bebek belang kalung, bebek sumian, bebek cemaning, memakai juga sarana angsa, dan juga banyak memakai sarana asu bang bungkem, bawi plen atau babi yang berwarna hitam, kambing berwarna kuning, dan juga sapi atau banteng, dan memakai kerbau. Utamanya sekali adalah memakai kerbau, balik sumpah utama. Dan juga lantaran Ida Betara, kita pergunakan kambing hitam, dan juga untuk di Yamaraja kita gunakan kambing merah. Sedangkan di Sanggar Tawang kita memakai puaran penyu dan juga puaran kambing. Bendesa Adat Pecatu I Madé Sumerta maosang, samian édan upacara sampun mamargi kirang langkung abulan tur sampun kedabdabin becik. Harapan saya semua berjalan dengan baik dan juga memang ini agenda 5 tahunan yang namanya petitan atau pujawali lan padudusan agung ini 5 tahun sekali. Itu. Nah, itu kita memang sudah persiapkan bersama pengempon ya, bersama pengempon, yaitu Puri Agung Jero Kuta dan Puri Merik Telagendong. Kita berkoordinasi terkait dengan dan pemerintah Kota Badung dalam hal itu kita mempersiapkan ini secara matang. Ya, mudah-mudahan semua sesuai dengan harapan. Malarapan pamargin karya agung balik sumpah agung inucap, kaptiang sida manggih karahayuan miwah kahanan imbang, pantaraning manusa, alam, miwah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Bunga miwah Edi, Bali TV.